Malang yang dialami Metia Junarsi, emek rumah tanggo yang balik di Jalan Slamet Riyadi, Kecamatan Ilir Timur 2 Palembang, sudah menjadi korban penganiayaan oleh laki sirinyo sampai nyebabke luko-luko. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Masih tejingok trauma samo terus nangis, Metia Junarsi, emek rumah tanggo yang balik di Jalan Slamet Riyadi, Lorong Manggar, Kecamatan Ilir Timur 2 Palembang, sudah menjadi korban penganiayaan oleh laki sirinyo sampai nyebabke luko-luko. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi dengan harapan korban secepatnyo ditangkep. Kejadian bemulo pelaku inisial FJ yang minta duit dengan emeknyo untuk beli sabu. Karno idak dienjuk, terus pelaku nyalahke korban. Sempet cekcok mulut antaro pelaku samo korban yang berujung pelaku ngeboki korban secaro brutal, sehinggo nyebabke pelaku ngalami pecah bibir, bengep di rai, samo ngeluarke darah dari mato. Korban jugo nyeritoke pelaku FJ dewek sudem sering nganiayo dirinyo, cuma masih ditahanke oleh korban. Ditambahke oleh korban, pelaku pernah nyebarke foto dirinyo yang lagi telanjang di media sosial. Atas kejadian tersebut, korban ngalami trauma. Tidak pernah aku cak itu. Tapi nyingok tak laki kau? Ngelapor ke apa, Dek? Ngelapor ke laki, laki ngebuk. Ngelapor laki ngebuk? Iya, ngebuk kak laki aku. Heeh, cak mano cerito bisa ngebuk itu tu? Iya, dia ni tadi tu perkara rumah tangga kak, cak itu nah, dia itu gebuk. Ngebuk di mano be itu? Ngebuk arah mato, sampai keluar darah, samo bibir juga kak, bibir aku sampai mati monyong cak itu kan. Memar galo pokoknya di arah rai sini sebelah kanan. Sudah sering cak itu ngelaku gitu? Sudah sering kak, sudah sering. Sudah sering gitu itu dengan aku. Bukan sekali ni be. Lah nemen pokoknya selama jalan 4 tahun tu lah sering dia buat aku cak ini gitu nah. Sekarang sudah aku tak tahan lagi, makanya aku ngelapor gitu. Ada ancaman lain tak setelah ngebuk itu? Iya, dia ngancam aku nak viralke aku dengan foto bugil aku kak. Gitu, nah. Cak itu ya? Makanya aku ngelapor ke sini gitu kan. Mak ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim, khususnya Unit Perlindungan Perempuan samo Anak Polrestabes Palembang guno pengembangan. Suryadi, PAL TV.